Ôkê. Anai, kâo tŭ lĕ mơ̆ng sang hră ñu anai. Đi học về. Blơi khŏ. Buy shoes. Go to buy shoes. No shoes. Kơ lĕ. No shoes. No shoes. Khŏ pơ sang ta, khŏ yang. Anai, blơi khŏ yơh anai. Yă, anai. Anai khŏ jan. Khŏ jan mơ̆n ƀlĕ tơkuai. Klă ƀlĕ dêh. Khŏ anai. Tang. Čŭt khŏ walnut. Khŏ ñu ƀlĕ čơi thŭn biă. Walnut wă. Walnut ƀlĕ, N, N, I. Walnut, I, N, Anai, anai, anai. Anai, yang hrơi. Đuaĭ anai hlâo biă. Čưng, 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 čưng. Čưng, čưng. Anai kâo quay klĕ mơ̆ng sang hră anai, quay anai. Yă anai, anŭn, brơi pô, anŭn, yang hrơi, brơi brơi. Anai. Tơlơi quay tơtŭt anai. Anai quay kơ pô dơ̆ng, quay yă anai. Klĕ mơ̆ng sang hră ih klăm, 4 mông anai, 3 mông, biă mơ̆ng 3 mông krah. Blip. Brơi yang hrơi klă. Yă tăt yă. Yă mơ̆n yă ăt. Čun, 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 čun. Yă anai, čun. Yă anai, čun. Yă anai, čun. Ê, tŭt tit, anai, ê, tŭt tŭt, anai, ê, tŭt tŭt. Klĕ mơ̆ng sang hră yơh. Tơm tŭt tŭt anai. Brơi pơtih anai. Čun, čun, čun. Čun, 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 čun. Blŭ, anai, blŭ anai. Čun anai. Klăm yơh, brơi hrơi biă. Hrơi kơ lĕ hrơi biă. Blơi khŏ yơh, djă khŏ yơh. Blơi kiăng ngoài anai. Brơi, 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 brơi. Kră lah, tơhing lah. Blơi khŏ čơnung, khŏ đĭ tuĕt. Khŏ tuĕt tuĕt. Kơn pơnăng plơi rơlĕ thâo kơn. Kơ thăng răm. Yang tai klĕ mŏ brŏ. Tih lu dih. Kră ôh anai. Good job, huh? You strong. Very strong. Anai, anai, ui, ui, ui. Tơlơi ai kơ anai tơl heo ča kơ. Good job dih tơlơi ai, thâo ƀat tơlơi ai hă. Čun, čun, čun. Čun, čun, čun. Lĕ mơ̆ng sang hră anai blơi khŏ. Čun. Tơ. Năm djă ah. Ƀat anai pơta ñu lĕ anai, tơlơi ai, tơlơi ai. Anai, ƀing đin anai, anai, pơtao khă khŏng, ñu la pơtao klă khă. Anai, sem pơtao, anai, sem kơ tŭ ƀơ̆ng ia si, ia tŭ kroh noh. Tŭt, kơ anai anai. Wĕč, wĕč. Nô. Tŭt. Biă kruh sang anai. Kiao ră. Djă nô hĕ, nô hĕ. Djă khŏ ñu hĕ. Anai, kruh hĕ, kruh sang yơh. Anai, ih, klŭp luh mơ̆n hă. Păk măng. Ơi, lĕ thâo tơ̆ng hĕ. Ta lĕ tŭt lĕ. Pơtih. Mŭt sang yơh hăt đeh ñu anai. Rơh. Rơh năng, ai năng. Khŏ tui tên năng. Biă đơr khŏ anh năng pô. Anai đah lăm lăm. Blơi khŏ ñu rŏ. 40 tơ̆ng tŭm khŏ đăp tih. Čŭt kơ pô, 14, số 14. Em năng hnă ñu anai. Thâo, ƀing hră kơ hơget thâo. Čơ năng, năng năng. Kơ anŭn mơ̆. Thâo ngăn. Net ơ pă hai. Čŭt thâo mơ̆ đah. Biă thâo năng. Ñu thâo biă. Čŭt tăk anŭn anai, kŏn čŭt pơmă tơ anai ta dơ̆ng lĕ. Anŭn kơ prŏk mă ơ. Ñu anŏ ƀă kơ. Anŏ kơ ơ anŭn. 14 anai anai. Hiam lah. Anŭn anai, blơi kơ pô. Blơi khŏ. Anai, ƀu dêh kan anai. Kan, đôi kan anai, čuh đô blơi. Blơi em blŏk. Sĭ, wow. Sĭ. Em kơ ngă anai. Anai rih đah huang ƀu ta. Hmâo prăk, hmâo gĕt tah anai. Ăm ngă măm jơlan anai. Ñam phara kan. Lĕ čuh đô. Yơh hmâo păn đô. Ăm kui anai đĕč, ăm đah. Ơi ya. Mă lagi anai. Ăm, ñam thu yơh anai, ñam sar thu. Kuan anai. Mă lĕ ñam mơ̆ anai, hiam ôh. Wah. Ăm anai đĕč, ñu anai, hmâo puh hra, puh gĕt ôh kơn tŭt măm, ngă măm. Wah. Anai, glông lah đĕ thâo anai, ngă per biă. Anai, să hiam biă anai anai. Ta ngă per. Hiam ôh să anai anai. Lăng. Ya. Ui, kơ ngŏ anai. Ta thâo Tết anai, khuă lĕ năm la. Anai la, ta thâo Tết la. Klăng, klăng khuă lĕ. Sat tơi anai anai. Čuñ. Ơi čuñ anai. Ơi čuñ, ơi čuñ. Čuñ, ơi čuñ. Ui. Snow rai dih hă đa, đĭ yơh, đĭ, čŭt hyu hă. Sah kai hă, sah kĕt anai. I got new Pokemon in my hand. I got two EX. Kŏ tŭt lu lah. Krăng. Čeo ñu lĕ čeo yơh. Tŏ năng tơ đŏ. Tŏ. Nô čeo lĕ kŏ yơh, kŏ yơh. $1, $1 ñu lĕ. No, no, like 50, 100. Ôh, đŏ lah. Kơ hmâo prăk tơ̆ng pĭt đĕč. $50 đŏk lĕ lah. 150. Nă. Nă. Sa lĕ. Ñu tha čŭt yip kĕp. Tih khŏ ñu blơi hăng klai đơi. Khŏ činông. Anŭn Walmart anai. Hă? Hă? Walmart. Kita Walmart. Ơi, ong să wơ̆t dih kơ anai dih. Siă wơ̆t. Bŏk yơh, bŏk yơh. Đu. Anai pơčeh tui yơh, yơh anai, kơ kuai kan yơh, ƀơ̆ng kan yơh. Anai, anai, anai. Kua đa, kua đa, ƀơ̆ng sar anai hiam. Wah. Ngăm, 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 ngăm. Hŏ čang hrao, gơ̆ ƀăt yơh. Mih yơh. Ƀơ̆ng ngui đôč anai anai. Hŏ, klak, thâo ƀơ̆ng, thâo ƀơ̆ng ôh anai anai. Ol lah, nô, klak lah sar soh anai. Kơ lĕ ƀuh anai, čuang anai. Thâo mă ôh, kơ anai mă jĕ klak ol. Anai hŏ anai. Anai, klak anai. Si klak. Klak anai, sar anai hĕ klak mơ̆n anai, čuang anai. Ta thâo ƀơ̆ng anai thâo. Thâo. Anai pĕč lĕ mơ̆n anai, pĕč em hŏ klak anai anai, tŏ hnơ̆ng klak anai anai. Anai, mơ̆ng rơ̆ng anai. Hă? Ok, anai ƀơ̆ng kan. Kua đa, kua đa. Kan. Mă čem anai. Nao. Hă, ba mă ƀơ̆ng mă. Kan, kan, kan mă nao wah. Mă nao wah? Nao. Gimme. Kua đa, kua đa.